Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ondrosuku meki na ini Sranan efu pina de nanga fa a pina disi e waka. Den kari a proyekti disi Suriname Poverty and Equity Assessment. 18 fu yuli di psa de, dan den poti a raportu disi a tafra ini a oso fu IGRS. A ondrosuku disi na Wereldbank, Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank nanga wi bigi skoro fu Sranan Anton de Kom Universiteit ben abi en na ini anu. A e meki sma si fa a pina de na ini Sranan, san na den tesi nanga san na den okasi gi mofinawan fu feni wroko, nanga san na den yepi di den kan kisi ini Sranan. Fu den wroko di psa de, dan ala den memre di sa teki prati na den stembureau meki sweri na ini anu fu ministri fu Inoso Afersi, Masra Bronto Somohardjo, baka di Masra Els Kak, di na direktoro fu a ministeria disi, leisi a pramisi di den memre disi meki. A no memre fu wi foto Paramaribo wawan, ma na memre fu ala distrikti meki a sweri disi a tapu wan dei. Ido, a skoro fu legre, poti papira na ini anu fu difrenti man nanga uma di waka a skoro fu tron ondro ofisiri. Ala disi feni presi na a ministeria fu Surdati Afersi fu den wroko di psa de. Owktu den e kisi san den ben mu kisi a tapu den skowru, so meki now ofi ofi den tron ondro ofisiri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.